Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtada laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Merdeka! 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 Bak uroe keumalangan nyoe, bak uroe bansa Aceh dipaksa meusumpah dan tunduk keupada NKRI, hinan phon bukti peunjajah Indonesia ateueh bansa Aceh, teubukti dari 150 ribée droe rakyat Aceh dipoh maté, dizalimi lagée masa jahiliyah. Dan geutanyoe seulaku waréh bansa Aceh meusapat dalam jamaah Aceh Sumatra National Liberation Front Aceh Merdeka atawa ASNLF AM. Allahu Akbar. Meubi thée bahwa bandum proyek-proyek MoU Helsinki nyan dipeujak lé para peutinggi-peutinggi GAM. Nyan mandum na kheueh tipu daya NKRI untuk dipeugadôh peujuang Aceh Merdeka dan direkayasa meulalui partai-partai nyang na di Aceh. Geutanyoe bék teujeubak dalam peurmainan nyan. Wayang NKRI dalam partai-partai nyan, noe kheueh mantong haba, noe kheueh mantong haba peuingat dari kamoe, ASNLF atawa AM, keu bansa Aceh. Bak uroe keumalangan 17 Agustus, kamoe bansa Aceh teutab hán meungakui keumeurdekaan NKRI. Kamoe teutab Aceh merdeka! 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 Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.